Dahulu kala, hiduplah seorang paman penjual donat keliling bernama Paman Dodi. Banyak yang suka dengan donat paman. Setiap hari paman berjualan dan selalu habis. Ia membuat donat dengan resep ciptaan paman sendiri. Karena sewaktu kecil paman juga suka sekali dengan donat, namun orang tuanya tidak mampu membelikan. Donat, donat, donat enak. Ada berbagai macam topping, silahkan. Setelah donat selesai dibuat dan diberi topping, lalu paman bersiap berjualan dengan berkeliling. Anak-anak langsung menyerbu donat paman dan habis deh donatnya. Suatu hari paman berjualan, namun cuaca sedang mendung, nampaknya akan hujan. Tidak banyak orang yang keluar rumah. Donat hanya terjual beberapa saja. Meskipun begitu, paman tidak bersedih. Hujan, aku harus mencari tempat berteduh. Paman duduk di sebuah gubuk pinggir jalan, berharap hujannya segera reda, agar paman bisa kembali pulang ke rumah. Biasanya jika donat paman sisa, paman selalu memberikan ke pengemis atau pemulung. Ketika hujan sudah mulai reda, paman melanjutkan perjalanan untuk pulang. Tiba-tiba paman bertemu dengan seorang anak berpakaian compang-camping. Paman pun memberikan donat itu. Makanlah nak donat ini, kau pasti lapar hujan-hujan begini. Keesokan harinya, paman terkejut ketika sedang membuat adonan donat, ada ramai-ramai di balik jendelanya. Dan ketika paman membukanya, sudah banyak orang yang mengantri. Ternyata itu semua dari anak yang kemarin paman berikan donat. Ia menceritakan bahwa donat paman itu sangat lezat, sehingga banyak orang yang ingin membelinya. Begitulah kisah Paman Dodi, si penjual donat.